Чурапчыга 200 бехин ыл көктөлөнү тийтен туханар улуска газ тахын өлөтө кытынчы 14 сылтан барар. Күнбүгүн төт кварталны хочулунай онны өз комбыт объекттер газ көкөн олроллор. Чурапчыга газ тахын хамыты хайдан барарын Роман Дмитриев салгыр. Жогонан оттон тегелек жиг кеетерин октоо кеги араханты словете эте билен тәбле газ кеелеметтен газ хобомтен ле дебет дасылы деге хаб обот сеннер бет этегеле уже чарас таңаста спокойно сүйрө көтөр болдулар. Бугурду газ хобомы чүрөпчөлөктө окторо бир тылынан тесиргер олог жаг билечеп чабытын деллер. Күйөктөлөн тага чүрөпчөгө 2014 сыллаха келбиде. Оттон сыя бая 2015 сыллаха үчөт жүлбетин ялдыра газ хобонан бар бут. Мүкемнеттен сағалан ғасқы қолбануға сылықсын бұланына құлелер тегін бұспаққа бараллар. Күн бүгін ұлу сүрдінен 200 бейхан кәтәк жиға ғас сетіме кейден тұрар. Ол еттен бейхана ұжылуынға 200 үйе ұлу сүйінігер. Ұғыдық ұжылуын нәхелеге, чүріпчін нәхелегер өз түрдіс пұсковый комплекстарға кластарнай, онына елін өттітігер полностью қолбану олар, онына тоққа кәлін тұрар. Қайықсытқа Улахан давление лаггаз, чакарга улахан давление лаггаз. Кеңсерінің таянсытар чүріпчі селенеті опсайы 12 пусковой комплекске арақсан тұрар. Мантан түрдігер номнуа газ кейден жейлерге тарған мұд. Отон бұйылғы сылға бөхелек әлбақ нәхеленелі ақ арға түр газ тағымлеті барыға. Центральный отопление кейдейті ағайдық болын, привилегия онына берілден ол ақсыз пусковой үтін. Өлікті бұ хайын хағалынан, 2-ден чоған ағысылынан түміктенен, барта шүлдүк туна этенге бардагана 19 сылгына гаһы берери буларны ылырыбыт. Улуус чугасытар нэхилектерин гаһынан кабыы иннеки булаана үгүс. Күн бүгүн газ тахынга хаяксыт нэхилегер бөһөлө кехинагы үлелер бараллар. 200 сылга булааны көрдө кабылдаган айте дирин хаяска очулуун дирин хаяскатына барыктахбыт. Онна дирин бөһөлөгө кадар бөһөлөгө хаяксыт бөһөлөгө эми газ кубунун тухпут участок путешествия кенгери тубулан бар. Бугурдук айылга гаат ыйыс условиялах сахасыргер нустхас нербатчы сылас улугу түстэн тыжынулугун тамын аны кемирде билер септи бен үрдетер. Роман Дмитриев, Анна Семёнова, Саха телевидение чурапчы.